Ia e faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu foi o si tatou aiga i lenei taeao. Ia o lenei taeao, ia, ne i tele naua ni faamatalaga, ia o le a tatou ola i le upu a le Atua i lenei taeao. Ia sui ifo lau tusi i le tusi a Efeso e 6. Sa tonu foi o se tala ua malamalama tele foi na afea i nisi o failauga. Amene. Ia ua toe aumai e le Atua i lenei taeao e faamanatu mo tatou aua le tatou ola auauna i le Atua. Efeso e 6, fuaiupu e 10. Ia se i tatou faasolosolo atu lava o le mea ua fai mai le Agaga o le Atua e full stop ai i ina, ia tatou gata ai loa foi i ina i lenei taeao. Amene. Ia tatou faitau mai lea i le fuaiupu e 10 ma le fuaiupu e 11. Afai ua maua lau tusi alaga mai Amene. Ia tatou faitau faatasi mai ai. Ia. O le toe upu lenei, ia outou loto tetele i le Alii ma le malosi o lona mana. Ia ofo outou i le tau atoatoa mai le Atua, ina ia outou mafaia ona tetee atu i togafiti a le tiapolo. Amene. E faamamafa la lenei taeao ua auau i ai le failauga i lenei taeao, ia tatou oofu i ofu tau atoatoa mai le Atua. Amene. Aoga mea uma o le faatonuga o le toe o le tusi mulimuli lea le tamalo o Paulo i le Ekalesia i Efeso. Amene. O ona toe upu ae ae talanoa i le fuaiupu e 10 o ona toe upu. Amene. La iloa e Paulo la ua uma ona ua uma uma lana galuega i totonu toe toe faamalosi loa Paulo ia Efeso. Amene. Leaga la e malamalama Paulo i le taua, e tele o taimi ua tau ua tau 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 tatou i le tino, ae tiai le taua na ala ai ona tofi tatou e le Atua pei o lenei taeao. Amene. So se tagata auauna la i le Atua, e manaomia ona tama e uea ofu tau atoatoa. Amene. E le o faapea mai le Afioga Paia a le Atua e tatou oo atu ai i lalo. Amene. E le o faapea mai tama e uea na o le pulou po o le a se vaega o le ofu tau. Amene. E manaomia so se tagata auauna le full armor of God. Amene. Ina ia, na tatou faitau mai le fuaiupu e 12 faamolemole. Aua tatou te le tau ma tagata, a o alii sili, faipule, ma alii o le pouliuli o lenei lalolagi, atoa ma agaga o le agi. Amene. A, e mafua ona manao tamalo o Paulo e fai le ofutau lea, leaga la e lapatai mai ai le nuu o Efeso, leaga o le taua e le au. E le faaletino. Amene. O le taua e faaleagaga. Amene. E oo foi la le tua o le tagata e fai le galuega a le Atua, e tele o taimi e mafaufau i, ua leva foi ona galue ma auauna i luga, e i ai taimi faapea ta ita ia maua loa le tofi ua lava lea. Amene. Ae ke iloa oe, o le fiafia ia o le tiapolo e pini oe. Amene. So se tagata ua tu e fai le finagalo o le Atua, pa tau i lalo, pa tau i lalo. Amene. Se i avatu i lenei taeao. Amene. Ae mafua ona tatou pauu, ona o lea ua mava taatia mai le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao mo tatou, e manaomia ona e tau e au. E uea le ofu lea, amene, ofu tau atoatoa. Amene. E mafua la ona manaomia e Paulo le fai o le ofu lea, ina ia mafai ona tatou a keke'e atu. Amene. E le mafai e lou tofi ona e te fealuai ma oe ona e tago e keke'e ai u fagafaga po o togafiti e le Alii i lenei lalolagi. Amene. O le tala a si matou tama i luga i le matou galuega, o le ata ia o le tiapolo pe a iloa e le tiapolo o oe o le auauna a le Atua. Amene. O le fiafia o le tama na e pini oe. Amene. Ae mafua ona vaivai tagata tele o taimi e talanoa le tagata ua vaivai, mafua mai leaga e le o atoatoa lona ofu tau. Amene. E se faiga la le isi o usoga e atoatoa ta ofu i lenei taeao. Pe na e sau foi ua uma ona pini oe le tama e sau i lenei taeao. Amene. Leaga e tele o taimi e manaia, e manaia lo ta suti, manaia ofu uma. Amene. A o le matua faiaina le taua mai a le Aso Gafua atonu na le Aso Sa tatou te malo ai. Amene. A lona pe o le isi a tagata e faiaina i le taimi o le toga. Amene. E tago atu loa le meaai e le lava faiaina alofa i aiga. Amene. A o le taua o le taua faaleagaga. Amene. E manaomia ona e toe sau foi le fuaiupu e 13, na foi toe faalua ona mention ai i e Paulo, a, ona toe toe faamalosi tau, ia ofu tau ia atoatoa ia. Amene. Lona uiga e tau mai o se mea pito e tatau lava ona i so o se tagata auauna e manaomia ona tago e ofuofu tau atoatoa mai le Atua. Amene. Leaga o le tatou taua o le manaia ia o le tala lea. Tele o taimi ua taumafai le isi tagata e, amene, tatou vaai foi i lenei vaitau i luga o upega tafailagi ua ua sukuli lava foi lava le sao o lea auauna ma lea auauna, a ua faaletino le tau. Amene. Ae fai mai le Afioga Paia a le Atua o lea e nofo i le mea lilo, mea e le iloa mai e se isi. Amene. O la e i ai le mamalu o le Atua, ua lava lena ma totoe. Amene. Ae tele o taimi o tele o tagata e manao i ai loa ma faaaoga ia matautia lana tulai ma amene. Amene. Ia ai tatou ai foi ai tapenaga mea o taitai taitoatasi e na filifili e le Atua, e tapena uma mea i le vao, mea e le iloa e se tagata. Amene. E mea foi na e faafetai i le Atua i se tatou galuega i lenei taeao. O lava atoa numera a le Atua. Amene. Aua fai mai le agaga o le Atua, le upu a le Atua e mea po o lua, po o tolu, po o pasi le numera. Amene. A la e talatalanoa le Afioga Paia a le Atua, e i ai foi ma ia. Amene. A fuaiupu e 14 tatou faitau mai ai faamolemole i lenei taeao. O lenei, na tumau ia outou, fusi o outou tumatiti le faamaoni, ia ofo foi outou i le fatafata o le amiotonu, ma ia faaselaina Tatou faasolosolo atu ai lava. Amene. Manaia ni ni taeao tutu mo faalogologo mai i le tatalo a le Taitai. Amene. Tele o taimi e le faamaoni ai tagata. Amene. A o mea ia, o mea ia e tele na feio i totonu foi o si matou galuega e talanoa ai matou tama faapea ia matou. E tele na feio tagata auauna i le Atua i le mea lea o le o le le faamaoni ia. Amene. I le laua va ma le Atua, tuu ia lau galuega e fai i totonu o le galuega a le Atua. Amene. Leaga o le va o le tagata ma le Atua, e tatau lava ona faamaoni oe i le mea na lua talanoa ai ma le Atua ma le mea na ala ai ona sii lou lima i le Atua. Amene. O le isi tagata e siisii lava e tele la e tumau le lotu atu lava leai atu lava tagata, na o se susuga faafeagaiga la matou toe. Amene. Ae mafua mai leaga la e te auauna ona o le vaaiga o tagata. Ae a e tu o oe o le auauna a le Atua, po o a faafitauli o a mea tutupu, e le mafai ona maluelue lou faamaoni i le Atua i se mea ua uma ona e talanoa ai. Faatalitali pei foi faatalitali atu malo Paulo lea faatalitali faatali lava Paulo seiloga e faaali atu le Atua e alu i i faatoa alu. Amene. Talitonu foi lenei taeao e faapena tatou i lenei taeao e pei o le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao ia sulu tatou i le ia sulu tatou suigatiki i le faamaoni ia ofu foi i le ufi fatafata o le amiotonu. Amene. E fai lau tala ia e molimau lava lou au tagata ia au lava ia. Amene. E tele o taimi ta te tu i le galuega le upu folafola i le Atua ae le faamaoni. Amene. Aua ne i faapea se isi e atoatoa le tagata ia olo e sa e i ai taimi e tatou te faavaivai ai ma i ai taimi e o faalogo i lenei taeao, e i taimi e mus e e oo mai ai le musuā i le tagata. Amene. Ae faafetai i le Afioga Paia a le Atua la e faamanatu mai ia tatou. Amene. Ia e manatua lava le mea lea ma le mea lea na e fai mai ai e fai. Amene. Tele foi o taimi e aveave i le Atua e manaoga ou te manao e fai le mea lea faatoa. Amene. Uma loa fai e le Atua se manaoga e le faamaoni i lona mea ua uma ona e polomisi i le Atua. Amene. Ae po o le a le tatou o ese ma le mea ua uma ona tatou polomisi i le Atua, e mulimuli mai lava le Atua ia tatou. Amene. E alofa lava le Atua. Amene. Fuaiupu 15, ia. Ma ia faasevaina outou i le sauniga o le talalelei o le filemu. Ia Suomo, ia faaopoopo i nā mea uma ona tau atu i le taupuni o le faatuatua, ou te mafai ai ona tilei ou fanafana manava o lo o leaga. Amene. Manaia le fuaiupu 16 a. Fai mai e faaopoopo i nā mea uma ona tago atu i le ufi le talipuni a o le faatuatua. O le mea lea e tele ina tiai e le isi tagata talo. O le talipuni. Amene. Mea foi na e tele o taimi e faalogo loa le isi tagata ua ua alu atu sao le Afioga Paia i le Atua tautonu iā ia, ae le o i ai se ufi fatafata i le isi taimi, lona uiga e mu. Amene. Leaga e i ai le isi taimi e faaaoga foi e le tiapolo le isi tagata e e faaleagaina lou tagata. Amene. A o lea fai mai, o o u fagafaga mu uma. Lona uiga, o u uma le tiapolo, e leai ma se u e le mu. Amene. Lona uiga o u uma le tiapolo e mu. E tele foi la o taimi Tele foi o e ke atonu foi ke saofai mai lenei taeao alu nei vaiaso e mu i ufagafaga o le tiapolo. Amene. E faga mai o le kalalea ma le kalalea ma le kalalea faavaivaia ai lou ola auau. Amene. A o faafetai i le Atua ua malamalama tatou uma i le Afioga Paia a le Atua. O faafitauli ma mea tutupu i tatou olaga mo le faamautuina o lou filifiliga i le Atua. Amene. E tele o nisi o tagata e musu e auauna i le Atua e le manao foi ona le tigaina i upu ma tala. Amene. Ae a tatou fika ma mafaufau agai ia Iesu tatou Alii Faaola, e le gata i upu ma tala ma e oo ai i mea tagata na fai ai. E oo ai i perofeta ia ua uma atu le Afioga Paia a le Atua. Amene. Sa latou tigaina le tauaveina o le upu a le Atua. Amene. Ae faafetai lou loto i le Atua ia tatou i nei vaitaimi. Amene. Lea tatou te auauna filemu. Na o upu lava ma tala e tele na vaivai ai le isi tagata. Amene. Ae mafua mai la ngai lou atoatoa atoa mea tau ke lou uma tuu mai e le Afioga Paia ia le Atua ia tatou. E tatau tatou o feaveai so o se mea. Amene. E le na o i le lotu. Amene. Seasea maua sau taua i le lotu. Amene. A o fafo, o le tele ia o taua e maua i fafo. Amene. A o le manaia la i le fuaiupu 17, tatou o atu ai faamolemole. Ma ia outou ave le pulou tau o le tata ma le pelu o le agaga, le afioga lea a le Atua. Ia, manaia ia le, a, le pulou tau o le, pulou tau o le tata. A, matou mai, matou mai, matou mai luga. Ua sao mo mafaufau mea le, le upu lea, le fasileiga lea, le upu lea le Afioga Paia le Atua e uiga i le pulou lea. Amene. O fesili loa i si matou aiga, e iloga o le a se mafuaaga e ala ai faaigoa o le pulou tau o le, o le olataga. Ae le faaigoa i se isi igoa i igoa o mea ia ua uma. Amene. Leaga foi o lea ou te sau lava la ou te mafaufau, po o le a tonu le mafuaaga e ala ai ona a. A o talatala mai le Afioga Paia i le Atua o lou loto, e mafua ona faaigoa le olataga, leaga o mea ola uma, e le iluga uma i i. Amene. A sese le mea e te mafaufau ai, ua oti foi oe. Mea na lea ua manaomia le tu o le pulou, leaga o le mea e puipuia atoa le mea e fai ai lou filifiliga. Amene. O i lea i le ola e fai agai ai lou filifiliga i le mea lea ma le mea lea. Amene. E tele foi o taimi e pau le isi tagata i lana vaai. Amene. A oti le mea e te vaai, ua oti foi la oe. Amene. A oti foi la, a leaga foi le mea e te tautala ai, ua oti foi oe. Amene. Vai e oo lava le Afioga Paia a le Atua, ua nofo loa ma mafaufau i le upu foi lea le Afioga Paia a le Atua faapea, o le laulaufaiva o la e i ai le le ola ma le oti. Faapea sio, a e ola manaomia le mea lea i luga o le ulu o le Amene. Leaga o la e i ai le ola. Amene. Afai la lenei lenei taeao e faalogologo i le Afioga Paia a le Atua e tele ina taulealu tama o le ola. Amene. Ia amata atu nei pei o le Afioga Paia a le Atua ona e tago e tafa lenei tama. Amene. Aua e fai lau tala, so se tagata na te ueaina le pulou tau lea, o le ola tau. Po o le a le mea e leaga se tala a se tagata e sau fai mea e te tago lava sui atoa le auala le mea leaga sau ia oe. Leaga tele o taimi e sau le isi ma le afi ae avatu e le penisini e faaola ai, e faatele ai le mea lea. Amene. A so se tagata la e i ai le pulou tau lea o le ola tau, la e taluga le ola tau o le ola. Amene. Ae le gata i lea, o le Afioga Paia loa a le Atua, na pau ai, o tala faitau o le Afioga Paia, tele ia o mea ua lae mai e le Afioga Paia a le Atua. E puipui ai oe, o le o le mafuaaga la na ala ai ona aumai le ofu tau atoatoa, e puipui ai tatou. Amene. Ae na o le tasi pea le mea e te faaaoga ai tatou te ao, tatou te tau atu ai le ao, le Alii o le lalolagi na o le ao. Ma le Afioga Paia a le Atua. Amene. Talanoa foi lea i le Tusi a Eperu. Eperu e 4 fuaiupu e 12 fai mai o lo o ola le galuega lea, le Afioga Paia, le Afioga a le Atua, o lo o matuā galue foi. Amene. Ae ala e talanoa mai loa i ina, e le gata i lou maea so e lau tusi i taeao. Ioe e faapea foi ua ou sau foi vave atu tatou i lenei taeao. Eperu e 4 fuaiupu e 12. Pe maua lau tusi ala mea amene. Tatou faitau mai ai, ia. Aua o lo o ola le Afioga a le Atua, o lo o matuā galue foi, o lo o sili foi lona vaai i le pelu uma e faatauvaai tu, o lo o vaevae foi e oo lava i le vaevaeeseina o le loto ma le agaga, o gaugatino foi ma aano ma ivi, o lo o faamasino foi i manatu ma filifiliga o le loto. Amene. O ai le mea, o ai le mea lea o O le a fai mai o se tagata e faigata totonu o lou aiga, au na fai le Afioga Paia a le Atua. Amene. O ai foi se tagata e faigata i totonu o lou aiga, e uma i ai au tala, e uma i te fiu e fai au upu ma au tala. Amene. Tele foi o taimi a taumafai le tagata e taumafai e fai le tagata i upu ma tala, atonu e faasaga mai, ae le umi. Amene. Ae tau ake faaaoga le Afioga Paia a le Atua e pei ona tatou faalogologo i lenei taeao, e oo lava i le filifiliga o le tagata, e avatu lava le upu a le Atua ma ua lelei lava mea uma a le totogo o le tagata. Amene. Leaga tele o taimi tatou te omai tatou te lagomaina le Atua i lea taimi ma le ona o la e talanoa sao mai le upu. O i tatou te le sao, ona o la ua oo lava i le loto o le tagata ma le filifiliga o le tagata, ua talanoa sao ai lava le upu a le Atua. Amene. Amene. Amen. Praise the Lord. Ia ma le fuaiupu e 18. Ia outou tatalo i le tatou tusi lea Efeso e 6, faamolemole i lenei taeao. A fuaiupu e 18. Ia outou tatalo i le agaga i aso uma lava i talotaloga ma faatoa uma. Ia outou mataala pea i lenei lava mea, ma matuā tausisi le faatoa ma tagata paia uma lava. Amene. Amen. Praise the Lord. Ona o se tagata tau foi afai ua atoa au mea tau, ia alu loa e tatalo. Amene. Toaga e tatalo. Amene. Na fai mai lau Afioga Paia a le Atua e leai se isi auupega e pito i sili ona malosi atu nai lo le mea lea o le tatalo. Amene. Tele o tagata o isi aiga e po o le a le faigata o le tagata e alu lava le tagata na tatalo, tatalo e ave i ai le tagata. Tatou aua liuliu mai lava. Amene. Leaga o pau lava lea o le taua e, o le taua foi lea, seasea tau e isi tagata. Amene. O le isi tagata e pei ona faalogologo foi i luga ia matou, o le isi, o le isi tagata na o le loto o le meaai e nofo ai. Amene. A o se upu ia le mafukafuka o le tagata ma le Atua, o i ina e matala ai le matala ai le lagi ia oe pe a fiafia e te mafukafuka i le Atua. Amene. So o se mea lava o tatalo ai matala ai. Amene. So o se mea a e manao foi e te lua mafukafuka ma, ma lelei ma, ma mafafaga le lua mafutaga ma le Atua, tatalo. Amene. Tusa ma le mafutaga a le tama ma le tina. Amene. A manao e mafafaga, o le moa o lou spend o le taimi o le tamaloa i le fafine, o le lelei foi lena o le la mafutaga. Amene. E faapena foi la le Atua, o la e fia mafuta mai le Atua, manava mai lava taatia le mea faigaluega moe, moe atu ai i nisi faatoa fai foi le lotu taimi e ai. Amene. Amene. Ia fai le isi tuaoi, ia ka taumafai saili se taimi ma le Atua. Amene. Aua e fai lau tala e e pei o le taimi o tatou mafaufau i le taimi o Iesu a, ina ua iloa e Iesu ua faigata le mea lea la oo ai le la avega ia faa-Sataua, a, pau lava lea o le mea lea na alu ai Iesu. Amene. Ae te i ua faitau le Afioga Paia i le Atua i le aluga malo, le aluga muamua o Iesu, ua amata ona alu i Kulivai. Amene. Ua amata ona lagona ua mamafa le le mea lea la oo ai. Amene. E faapena uma lava tatou, e faapena foi le auauna a le Atua. Amene. E tele o taimi e vaavaai tagata i auauna a le Atua faapea se o le tatau lava ona e atoatoa, e leai e le atoatoa. Amene. Fai foi oo ai ia Iesu ua alu Kulivai ua tau le mafai ona galuega. Amene. Ae manaia ia o upu o le tatalo a Iesu na fai ai i luga i ina. A, e moni leaga faa ua lagona le vaivai, leaga fai a le tala i Iesu, ia aua la ne i faia lou lou finagalo ae faia lou, aua ne i faia lou loto ae ia faia lou finagalo. A, ae tele o taimi e fai ai le finagalo o tatou i le olaga nei. Amene. Ae leai ma ni mea o tupu ia tatou. Amene. Amene. Ae mea le manaia e saunoa lea o Iesu tau mai le ausoo, na o le momoe lava le mea la e fai. Amene. Ae fai loa le tala a Iesu, pe tou te le mataala ia faatasi, faatasi ma au se ituaso e tasi, po o se itupo e tasi. Amene. Ae fai ma le tala a Iesu i le tusi na Mataio, a, tatau ona tatalo. Amene. Leaga a oo i le taimi o le taua, e te oso atu pea le mea lea na tupu i si toeaina o Petelu. A, o le taua o la e faaleagaga le taua la e alu i Iesu, ae oso Petelu ua faaletino lana taua. Amene. Mafua mai leaga e le o alu lea. E le o alu i le Atua e ala i le tatalo. Amene. Talitonu o se faamalosiga mo tatou i lenei taeao. Amene. O le faamalosi i lenei taeao e pei o le Afioga Paia i le Atua ia tatou tutumau i galuega a le Atua. Amene. E le o faapea atu la tatalo e tumau i totonu o le lotu. Amene. Leaga o le lotu ia e, a, a ia tumau i le lua mafutaga ma le Atua i le mea ua uma ona valaau ai oe e le Atua. Amene. E tele, e tele galuega a le Atua. Amene. E fai le lotu i i ma i ma i ma i ma o. Ae fai mai le tala a si matou tama lea i Samoa, le uso foi e auauna a le Atua, o le mea nei lou valaauina, e i ai ma lau faaupuga. Amene. Fai mai lea o le tala, e tele, e tele lotu, e a faapea e te alu e te galue i i ma o, te fiu te, a fiu te galue i i te le lagona ai le Atua, toe foi i le mea leaga tuu ai oe e le Atua. Leaga o le tele o tatou e musu loa i mea e fai, faalala atu loa le mea lea, alu loa i le isi lotu. Ae leai ma se lotu e le tigaina. Amene. Faafefai foi na oo ai ia Iesu ma lana ausoo, a, e le i faigofie le latou foi savaliga. Itagia mai i o i i, itagia mai i o i i, ona o le tauavega o le upu o le ola, ina ia maua oe ma au i lenei taeao. Ioe, talitonu lenei taeao, ia se faamalosi lena i lenei taeao, ia agalelei mai le Atua i lou loto i lenei taeao, e tuuina atu i le Tama Taitai i lenei taeao.